Trabadju silensiozu di Spiritu. Un di kozas más stranhu é ora algen ta kumesa prokura Deus. É ki txeu bês nada ka ta muda na exterior logu. Bo inda ta bai trabadju. Bo inda ta vive vida normal. Bo inda ta papia ku família. Bo inda ta anda na rua. Bo inda ta faze kes mes kozas di tudu dia. Ma dentu di bo, algu ja kumesa muda. Un géra silensiozu, un dispertar lentu. Perguntas ta kumesa subi. Pamodi ki N ka ta sinti pas moda antis? Pamodi ki pekadu agora ta pesa más? Pamodi ki N ta pensa tantu na eternidadi? Pamodi ki nomi di Jezus ta mexe ku mi? Pamodi ki nha alma ta sinti inkietu? Txeu genti pensa ki dispertar spiritual ta kumesa ku serteza. Ma txeu bes el ta kumesa ku perturbason, perturbason di persebe ki alma umanu ka foi kriadu so pa konsumi, trabadja, distrai, ganha dinheru i morre. Jezus fla, Ningen ka pode ben pa mi si Pai ka atrai-l. Otra bes, atrai. Spiritu di Deus txeu bes ta trabadja na silensu antis mesmu di algu rekonhese si prezensa. Antis di algen torna kriston, Spiritu pode ja sta disperta konsiensia, kria fomi spiritual, mostra vaziu di pekadu, amolese korason i puxa alma pa Kristu. Es trabadju é muitu pesoal i txeu bes diskonfortável. Pamodi antis di kura ten verdadi, antis di transformason ten revelason. Mudjer na posu vive exatamenti es. Na kumesu paresia so konversa normal, ma dipos Jezus kumesa toka kes lugar iskundidu di se vida. Lugar ki provavelmenti el mes ka gostaba di pensa. Ka pa umilha-l, ma pamodi verdadi faze parti di amor. Ser umanu ten mania di skonde. Skonde dor, skonde vergonha, skonde orgulhu, skonde medu, skonde pekadu. Algun ta skonde atras di. Suksesu, divertimentu, relason, relijion ô barulhu. Ma Spiritu di Deus ten manera di lentamenti tra lus pa riba kozas ki nos pasa anus ta intera. Ka pa distrui nos, ma pa traze-nos pa lus. Es é pamodi ki konvikson é diferenti di kulpa. Kulpa ta fla, Bo ka ten valor. Konvikson ta fla, Algu sta eradu i Deus ta txoma bo pa sai di es. Kulpa ta inpurra bo pa skonde Konvikson ta konvida bo pa verdadi Es diferensa é inportanti Pamodi txeu jenti ta kumesa sinti konvikson Sen intende kuzê ki sta kontise Di repenti, pekadu ka parese normal Sertas kozas ta perde sabor Bo ta sinti vaziu Bo ta odja bo mes diferenti Txeu bes primeru pensamentu é Deus debe odia-m. Ma Evanjeliu ta revela algu inpresionanti, Kristu anda na direson di pekador, El ka spera umanidadi linpa se kabesa primeru. Krus ta mostra exatamenti es. Spiritu ka ta mostra skuridon pa pesoa perde speransa. El ta mostra skuridon pa pesoa para txoma skuridon lus. Es dispertar pode kria tenson dentu di alma. Un parti di bo ta sinti atrai pa Kristu, outra parti ta rezisti. Es é normal, pamodi ser umanu txeu bes kre. Pas sen rendeson, vida sen mudansa, konsolu sen verdadi, salvason sen larga pekadu. Ma Kristu ka ben so melhora vida antigu, El ben pa faze tudu novu. I alma ta sinti es. Pamodi es. Txeu genti ta fika emosionadu. Ora ta obi adorason. Ora ta lé Bíblia. Ora algu ta pâpia di Jezus. Algu más profundu ki intelektu sta sendu tokadu. Ekleziastis ta fla ki Deus pôs eternidadi dentu di. korason umanu. Isu ta splika pamodi nada na mundu ka ta pode satisfaze alma konpletamenti. Dinheru ka ta pode, prazer ka ta pode, susesu ka ta pode, relasionamentu ka ta pode, distrason ka ta pode. Alma kontinua ku sede. Santu Agostinhu skrebeu, Nos korason ta inkietu ti el deskansa na Deus. Talvês es inkietason ka é maldison, talvês é sinal ki bo alma foi kriadu pa más. Spiritu txeu bês ka ta kumesa Se obra ta faze algen sinti forti spiritualmenti, ma faze-l sinti sedi. I sedi pode ser mizerikórdia, pamodi genti ku sedi ta prokura agu. Jezus fla pa mudjer, Si bu konxese don di Deus. Ki frasi poderosa! Mudjer pensaba ki el staba ta prokura agu, ma seu sabia el ki staba ku sedi.